Out. Ouais, ça bouge là-bas. Il y en a un deuxième derrière. J'ai pas la portée moi là. Médic! J'en ai un, il y en a un deuxième maintenant. Il y en a un, il tape très très fort. Hein. Ouais. Out! Ah ouais, je peux pas te soigner moi. Hein? Non, bah non, faut être deux, ouais. Trois à droite. Chargeur. Réplique out! Out! Oh ça m'énerve. Je vais rentrer chez moi, je chante. Out! Out!
mais avec quoi il tire lui? Et une machine électrique. Une machine électrique. Il fait de la couture. Putain, mais ça passe au-dessous, bordel. Ah bah tout de même. Laisse-moi le temps de sortir mon gilet. Tu fais 10 mètres, t'es déjà sorti. Bon bah. Allez, je rentre. Hein. Si c'est leur version de l'airsoft. Alors on est au spawn. Oh, c'est le spawn. Oh, c'est bon, je me casse, j'en ai marre. Allez, hop.